Bueno, aquí estoy de nuevo con el Balvin Foam Machine 121. Ahora les voy a mostrar cómo suena este niño. Bueno, para la mano izquierda tenemos toda esta variedad de ritmos y son acompañamientos preseteados. Y por acá tenemos ritmos, los cuales se pueden combinar entre sí. Y eso crea creaciones bien interesantes. Las variaciones que se pueden hacer. Se puede hacer que dependa o que no dependa de que esté la tecla presionada. Ahí está sonando el acompañamiento junto con el ritmo. También puedo combinar los ritmos. Por ejemplo, a este que tengo, que es un foxtrot, le voy a poner un poco de pop. Y me hace variaciones sobre el ritmo que tenía en un comienzo. Bueno, por acá tenemos los controles de tempo, drum balance, que ve el balance de las percusiones, y el vibrato que aplica para la mano derecha. Y aquí estamos para la mano derecha. ¿Qué es lo que tenemos? Todo el arsenal de sonidos. Los que están en rojo son sonidos sintéticos prácticamente. Y todo esto también se pueden combinar entre sí con las funciones sintetizadas. A medida que vamos agregando instrumentos, esto como cualquier órgano, el sonido va tomando más cuerpo, sonando más pesadito. Bueno, como había dicho, hay un vibrato asociado a la mano derecha que es de velocidad variable, así que uno lo puede manejar a piacere.